una palanca de titanio, grade 5, grade 5. Tiene su clip. La parte del centro, toda la parte del centro es titanio. La parte de afuera, esta parte de aquí afuera, y creo que esta parte de aquí es acero inoxidable, pero lo voy a mostrar. A ver si puedo sacar algo. Lo bonito de esta palanca es que se puede usar como desarmador. Ahí se puede usar como palanca para tener mejor. Y aquí arriba también.